Este es el siglo XXI. En este momento vamos nosotros a escuchar la queja de un residente en el sector Los Solares del Perla, específicamente del sector El Tamarindo, quien dice que en su barrio existe un colmadón que a ninguna hora del día, a ninguna hora de la noche y específicamente los fines de semana mantiene el sector en zozobra. Vamos nosotros a escuchar directamente las quejas y las declaraciones de Aníbal Pérez. Bien, esta denuncia llega hasta aquí, hasta el Palacio de la Policía, porque en el lugar de la provincia de Santo Domingo Este no se nos ha puesto atención en ninguna de las fiscalías que nos han enviado la policía cuando yo he ido a poner querella. Tengo 4 querellas que voy a mostrarle la última. La última fue una agresión personal donde penetraron estas tres personas que aquí escrita. Dice, el señor Alex Pérsido y Darío, que es el dueño del establecimiento comercial, o sea, del cabaret comercial, del prostíbulo que opera en aquel lugar. Entonces, fíjese, esta querella, esta denuncia que yo puse allí esta denuncia viene de la provincia de Santo Domingo, sí, pero de allá ¿cómo te digo?, de Invivienda. Allí, esta fiscal nombrada Wilkenia, solamente sé ese nombre, me dio esta recesión de denuncia. Sí, me dio esta citación para esas personas, para que acudieran allí, o de lo contrario, mire cómo dice ahí. Ahí dice, de no comparecer, serán conducidos. Póngale la fecha de que fue puesta esa denuncia, de que fueron citadas esas personas, póngale la fecha. La agresión grave fue el día 6 del mes de diciembre. Yo me quedé, porque era de la madrugada. Esa noche penetraron a mi casa 2 personas, y la otra se quedó en la puerta. La que se quedó en la puerta con pistola en mano era Darío, el dueño del colmado. Las 2 que penetraron fue Alex, una persona que es el sucesor de él en el colmado. ¿Y por qué entraron ellos? El asistente prácticamente. El asistente, o sea, el encargado. ¿Por qué entraron? Porque ellos mismos provocan cosas para tratar de agredirme, por el hecho de que un día nosotros atendíamos comunitariamente la comunidad entera. A ellos les afectaba porque era una especie de consultorio. Pero ¿qué sucede? Que aquel lugar, allí, él pagó todo lo que pudo, gastó para quitar aquello de allí, valiéndose de salud pública. Esta fue mi última denuncia. La primera fue temprano, hace como 6 o 7 meses de eso. ¿Del 2010? Sí, del 2010. O sea, pero tenemos ya un año y algo. Sí, tenemos, la lucha de nosotros viene de más de año y medio que opera ese colmado ahí. Y la policía, uno la llama a las 4 y a las 3 de la mañana y te dicen, sí, vamos para allá ahora mismo. Y mentira que no van. Ni se acercan para eso. Allí solamente se acercan policías en motores a pasar la mano para dentro del colmado para recibir prebenda de esa persona. ¿No funciona barrio seguro por allá? Por allá no hay barrio ni seguro, solamente barrio inseguro es lo que hay allí. O sea, allí es un barrio donde la delincuencia opera de tal manera que se originan en la noche 7 y 8 atracos, y no miento con eso. 7 y 8 atracos y no aparece un policía a donde puedan apresar a uno. Entonces allí, con perdón, ese hombre
y un policía que él tiene como comandante del grupo de delincuentes que tiene ahí. Ese hombre paga a la policía para que la policía se haga de la vista gorda. Al principio, cuando yo comencé a quejarme, ¿La policía cobran por eso? yo diría que ese es el hecho, porque para la policía no intervenir cuando se le hace los llamados y cuando está la peligrosidad, se supone que reciben alguna prebenda. Y no hay un destacamento cerca por allá en ese sitio. Oye, el más cerca queda en Villa Liberación, que hay que cruzar una cañada. Un destacamento, un destacamentico como de 3 policías, donde duermen ellos de noche, mejor, porque que duermen. Entonces, ¿qué sucede? Que en el Almirante, él tiene su jefe, según me dicen, o he podido saber, hay un tal llamado Alcántara, o sea, apellidado Alcántara, que es un jefe militar de alto rango, el cual es el que le distorsiona todas las cosas que vamos como a denunciar ahí. ¿Eso es donde Alcántara está apostado? No sé en qué lugar está, Aníbal, ¿qué sucede? pero esa es la persona. En el colmado sucede de todo. En el colmado hay prostitución de menores, hay prostitución, allí hay muchos homosexuales, allí hay muchas lesbianas, allí hay muchas mujeres prostitutas que se alojan allí después de las 9 de la noche, nada más hacer mucha bulla, a tirar botellas entre las puertas de las casas. Y aparte de usted, ¿hay alguien más que se haya querellado aquí en la policía? El terror que esas personas han montado allí no deja que nadie se querelle. Lo que pasa es que yo le dije a él que yo no tengo miedo y que yo iba a denunciar. ¿Usted no teme por su vida? Yo no temo por mi vida, porque mi vida está paga. Ellos pueden hacer lo que sea. Ellos me amenazaron de muerte, frente a frente y cara a cara. ¿Cómo se llama él? E incluso diciendo ¿Quién que... amenazó? ¿Cómo se llama? Ese señor que dice ahí, Darío, ese es su nombre, el nombre de él es Gregorio Jiménez. Ese es su nombre, ese es el propietario. Y él me amenazó a mí que si yo inventaba con su música, él me iba a desaparecer, aunque fuera usando como una forma de atraco. ¿Qué tiempo tiene usted viviendo por ahí? Tengo 2 años después del 19 de diciembre para acá. ¿Y el negocio qué tiempo tiene? El negocio tiene como 1 año y medio. ¿No tiene bien? No, tiene como 1 año y medio porque cuando yo me mudé ahí, había otro colmado que no nos maltrataba en esa condición. Ese se fue y duró como 2 meses cerrado o 3 meses cerrado y luego vino él y se posesionó del ¿Qué le pide a la colmado. policía? Yo le pido categóricamente a la policía que si quieren intervenir desde aquí directo, porque allí se originan pleitos de noche, los fines de semana, todos los fines de semana hay pleitos de noche donde salen personas heridas. No ha habido muerte, pero han habido muchos heridos. Yo le pido a la policía que desde aquí trabajen, porque la persona competente de aquel lado no me han querido hacer caso y tengo más de 1 año detrás de que alguien me haga caso. ¿Su nombre es Aníbal? Mi nombre es Aníbal Pérez, sin temor alguno, sí. Aníbal Pérez sin temor alguno, porque yo cumplo 63 años y yo no voy a tragarme lo que a mí no me gusta. ¿De la querella? Yo, mira la querella aquí, para que estemos más claros. Mira, la querella por la cual fueron citados esas personas está aquí, que si puede, el televidente puede leer algo, puede darse cuenta. Déjame ver si esta así, porque yo tengo otra ahí. Aquí dice, desconocido, sí. Eso te dice que se han querellado en 4 ocasiones. En 4 ocasiones no nos han hecho caso, nos mandan de una fiscalía a otra y de la otra a otro, y después los fiscales se me esconden cuando me ponen fecha para que yo vaya. Y él no comparece a ninguna de las citaciones que se le hacen, porque él es el león del barrio, el dueño del barrio. Él se declaró el dueño del barrio, porque él me dijo a mí, ustedes se van de ahí a como de lugar, porque yo lo quiero así. Y nos quitó, con lo que nosotros le dábamos servicio a la comunidad, nos lo quitó de ahí. O sea, comenzó por ahí. Me dijo que si yo inventaba con su negocio, con su música,
él me iba a hacer desaparecer en forma de atraco. Me lo dijo voceado desde su colmado hacia mi casa, que no hay 2 metros de separación en ese pequeño callejón. Han escuchado ustedes las quejas y denuncias del señor Aníbal Pérez, quien denuncia que en su sector, el Tamarindo, específicamente en Santo Domingo Este, existe un colmadón donde impera un prostíbulo y que mantiene al barrio en zozobra. Para el Siglo XXI, Jesús Camilo.